Bevini kugize iminsi wicurikiriye. Hawe n'ubuvuga ko atavyo ubona. Ivyo uriko urabona twe tutabona n'ibiki? Niwe kuri uzobibona. Ivyo bintu bibona abakuze gusa nyamba wateye inda agakobwa. Nta gakumi kompangayikisha nk'uku jewe. Rero ivyo bintu biriko biratuma uguma wijiriwe nk'uko. Umwasa duhagaze imbere ntawubona, ntubona ko ateye ubwoba wewe? Ubwoba wovuga ninde? Baza wewe utaravye match ya Benfica na Barca. Barcelona nivuga ko iteye ubwoba. Reka ku rukino rwa Benfica barayihaye ruje, ndaserebura mu guserebura nakubise ishite mvuga atanyene barabahejeje. Umwasi aratuvuye kw'izosi. None vyarangiye n'ubundi bagumye batsinda. Si ugutsinda gusa, ahubwo batubitsemwo n'ubwoba. Je ndafata akanya nkabiyumvira ko none barya bakinyi mbona muri Barcelona, irya attaque yavuye hirya, défenseur yavuye hirya, milieu yavuye cibi, rero bikanyobera kata n'abakinyi baguze bavuye he? Yamari mugaje sirabitahura neza, niwe mwadutsinze gute? Kurya nyene mwabibonye. Kandi bari babahaye ruje. Twebwe rero dutandukanye n'abandi bakinyi, baduhaye ruje niho tuba tugomba dutsinde. Je nabonye babahaye ruje ngize ati: "Mana urakoze kweri, ashudukijije uwu mwasi Barcelona." Navuga ati: "Ubu nyene rero tugomba tubatsinde nka 5." Nta mwebwe mwadutsinda mucitwa Benfica. Kuri retour hoho sinzi ukuntu bizogenda. Nta kubaza ni 5 muri kimwe. Basi muratubabarira mupfume mudutera nka 2 vyonyene. Nta mpuhwe tuzozana mu kibuga. Imana izidufashe rero umurefu asubire kubihereramwo atange ruje. Ariko abarefu rwanko banka Barcelona kamana, je sinzi iyo barukura. Umukinyi agikora ikosa ni ruje yihuta, nta n'ukurinda kubaza. Muga yandi ma ekipe mbona barinda kuja muri VAR, sinzi ico baduhora twebwe. Ni nkurya murofa ngo ni umurefa, ninde yari yamubwiye ngo ampe ruje? Je abarefa je bari bakansesema harya rero yari yibaza ngo arankuyeyo, ngo akuyeyo umudefenseur akomeye, jewe ku Barca ngo bararosa aho baca ngo Benfica iza kudutsinda 5, barababesha. Nta twebwe twotsindwa na Benfica kuvuga dida. Ahubwo rero nibarindire ubo kuri retour nzoraba ko basubira gutanga ruje, nubwo ntazokina. Martinez na Arojo barahabona aja bose n'intare gusa urumva ko bazoba bakwiye. Jesus! Jesus!